Minutsit tamassi 100-mut tikilluaritsi. Tunisivimminngaanniit aallakaatitsinissatsinnut tassa aajukua soorlu takusinnaasasi kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut unammiussaapput sungiusaatigalugu erniinnaq Qallunaat Nunaanni Håndboldligami Nykøbing Falster unammisartuusut unammissallugit tassani uani sapaatip-akunnerani Nykøbing Falsterip maani nunatsinni træningslejrernerat iluatsillugu kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut unammisussavaat marloriarlutik siullermik tassa maannakkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut aappassaanillu sapaatiuppat nalunaaqutaq aamma sisamanut unammeqqissallutik taannalu aamma KNR TV-kkut aallakaateqqittussavarput. Aammarissoq tassa uku immaqa arnat nunanut allanut unammisartut aatsaat misiliilerpaat nunatsinni unammillutik tassa hjemmebaanerlutik. Suu, uku hjemmebane tassami pissanganerarput qilanaarlutik, aatsaat taamatut maani angerlarsimallutik misigisaqaleramik. Danmarkimi træningskampertarput, Panamericaleraangamik. Tassa taavalu aamma qanittukkut ungasinngitsukkut VM-imi anguniunnikuupput imaattumik. Mexicomi. Suu. Suu. Taava tassa siullermeerlutik aatsaat maani tassa Inussivimmi landskamppilerput. Taamaappoq. Pissanganassooq. Kisianni uku unammisai tassa professionaliupput, tassa inuussutissarsiutigalugu assammik arsartartuupput, ullut tamarluinnaqqissaavisa, ullormut ilaanni marloriarlutik. Tamatigut nukkassarnertalimmik sungiusartarput. Tassa inuussutigivaa assammik arsarneq taavalu aamma sungiusarnerup saniatigut aamma unamminerit immaqa sapaatip-akunneri marluk. Ja. Taava illuatungaani nunat Kalaallit Nunaat assammik arsartartut ila sunngiffimmi sammisarivaa assammik arsarneq. Taamaattumik assigiinngeriataassappata aamma tupinnanngilaq. Taamaappoq. Taavalu aamma ukiumi ila ataasiaannarlutik uku nunatsinni pissartanngorniuttarput. Imaani Nuummi najugallit illoqarfitsinni pissartanngorniunnerat eqqaassanngikkaanni. Aamma uani aallartinngitsiarnitsinni Jakob Larsen, Nykøbing Falster sungiusaasuat oqaloqatigilaaratigu tassa innersuussisorujussuuvoq, nunanut allanut unammisartugut qaffaallaqqissagunik taava arsartut minnerpaamik immaqa pingasut. Qallunaat Nunaanni imaluunniit Islandimi nunamiluunniit allani arsartartuunissaat misilillaqquaa taamaasilluni aatsaat qaffasissuseq qummut ingerlaqqissinnaammat. Tassa maani, Aamma oqarsinnaavugut qaffasinnerpaaq massakkut killeqavaat. Killeqagamikku, unamminissaq taama, suu. Unamminerit killeqartut. Soorlu eqqarsaatigalugu. Assersuutigalugu arsartussat unnummut amerlanerpaartarujussuuvoq GSS-imi arsartuupput. Taavalu ila takusarpaat nunatsinni pissartanngorniutivikkaangamik målerparujussuarnik ajugaasarput imatut annerusumik unammineqarnata, unammillerneqarnata. Taava tassa qanorsuaq sungiusartoqarsinnaavoq kisianni, sumut taava killippugut. Neqqava. Aap, Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput maannakkut ingerlaqqippoq tassa. Aajuku. Isaassallutik piareeriipput. Kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut. Taavalu Qallunaat Nunaanni håndboldligami unammisartut Nykøbing Falster Håndbold. Tassa nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammissapput. Sungiusaatigalugu unamminertut tassa uani sapaatip-akunnerani Nykøbing Falster sungiusaqatigiipput maani Nuummi, tassungalu atatillugu tassa unnummut kalaallit nunanut allanut unammisartunut unammissapput, taavalu aamma sapaatiuppat nalunaaqutaq sisamanut aamma taanna KNR TV-kkut aamma aallakaatitsineqartussaavoq. Aappassaaniilerlutik unammissallutik. Arnarissooq tassa uku unammisussat, immaqa oqarsinnaavoq professionel, tassa inuuniutigalugu taavalu sunngiffimmi sammisaralugu unammineruvoq taakku akornanni. Suu. Ja, tassa uaniuna aamma imaattoq. Inussivimmi immikkut massakkut pilluaqquneqalaarput arnartagut tassa bronzennannikuugamik. Suu. Aatsaannguaq eqqaasat, Jakob Larsen aallartitsinnatta tassa oqaluupparput, apersorparput, oqaloqatigilaarparput tassa, maanngarnissani siunniussimavai siorna arnartagut uku nunamut allamut unammisartut takullugu pikkorinaarsimagamigit. Assut ataasiakkaat pikkorigalugit taavalu aamma qanittukkut Panamericamut aamma isiginnaartarnerini pitsaassusaa takullugu tassa, nammineq aamma nunatsinni arnani siuarsaaqataarusulluni siunnersuutigisimavaa tassa maanngarnissartik. Taamaasilluni piviusunngorluni. Kisianni aamma tassa kissaatiginartippaa Kalaallit Nunaanni assammik arsartartut aamma arnani siuarnerussagunik arsartartui nunanut allanut Danmarkimut Islandimut arsartalernissaat nersuussutigivaa. Unammiqqulinernissaat eqqarsaatigalugu. Aajuku tassa siuttuullutik. Isertut takusinnaavagut tassa Nykøbing Falster Håndbold. Håndboldligaami unammisartuusut. Aamma tassani una kingulliulluni isertoq Christine Christiansen, Mule, Mulimik taaneqartartoq aamma stjernertaragaa mikinersaralugu. Mikis nalunartuugatta. Suu. Suu, tassa taanna 79-imi normulik anginngitsunnguugaluarluni nunanut allanut unammisartunut peqataasarnikuuvoq aamma unammigaangami, ataaseraaginnarneq ajorpoq, isaatitsilluartartorujussuuvoq. Aajuku aamma tassa aatsaat iserput, dommerusussat unamminermi. Hermann Carsten Møller aammalu Ida Rosbach. Aajuku kalaallit arnartaat iserput. Tassa oqarsinnaavugut immaqa tassa sakkortunerpaat, tassa holditut nunatsinni katersorsinnaasavut unammilerput. Suu, tassa maluginiarparput Panamericami peqataaniippoq qallunaat nunaanni najugallit. Massakkut peqataanngillat. Ja. Ila, Mia. Suu. Miakkut, Rasmussenikkut, suu, aningaasat. Suu. Aamma peqqutaaqataagami. Ataasiakkaat ukua Danmarkimi ilinniarput, peqataasut taava feriarnerminni maaniillutik taanna aamma atorluarlugu tassa peqataapput. Suu. Aajuku tassa unammisut taagorneqarput, atii tassa taagorsinnaavagut, aajuku Nykøbing Falsterimi. Nummer 2, Mathilde Kondrup Nielsen, 3, Emilie Vestberg. Taava tassa nummer 5, Johanne Vestberg. Paasilerpoq erneqqammisimagami. Ja. Taava 7, Amalie Wolf, Pernille 11, Pernille Johansen, 12, Natasha Clausen, 14, Isabella Fazekas Jacobsen, nummer 19, Anna Lagerqvist, taava nummer 21, Ayaka Itohara, Japanermiortuat, seeqquiarsimagami, kiliaatit kortkorniarsimagami, peqataanngilaq, taava 22, Lærke Nolsøe Pedersen. Nummer 24, Sofia Amalie Olsen. 32, Cecilia Greve. 34, Angelica Wallin. 48, Fiona Hauser. Tassa taakkua marluk peqataassanngitsoq, pissutigalugu nummer 79, Christina Christiansen. Sungiusaasoraat tassa kalaaleq Jakob Larsen. Kiortaalluni Kenneth Salholt, holdlederiulluni Per Knudsen, taavalu massøriulluni Filippa Karen Jones. Taava aajuku kalaallit. Nummer 16, Nivi Fly. Nummer 13, Ivalu Bjerre. 12, Ariana Kaja Mack. 2, Naja Lyberth. 5, Ivana Meinke. 17, Lykke Frank Hansen. 14, Nivi J. Petersen. 10, Christina V. Lange. 93, Andrea Andreasen. 6, Ivana Holm. 15, Sandra Rotberg. 8, Nivi Fleischer Berthelsen. 7, Ulla Kleist. 9, Nina Marie Lukassen. 4, Anja Heilmann. 16, Gerda Ingemann Geisler. Suu. Maluginiarpara kalaallit arsartut Neriunniarluni målimiittussaq ataasiinnaq piareersimasoq. Neriunniarluta 49 arsarluarluni. Suu. Ajoqusissanngitsoq. Taamaappoq. Tassa aamma eqqaalaarsinnaavarput, amerlanerpaartarujussuit massakkut aamma isikkami arsarnermi GM-eqataapput. Taamaappoq. Pissartanngorniunneqataat Nivi Fly aamma takkani taakkununnga akuupput. Qujanartumillu ullumikkut Godfredput. Suu. Taava sungiusaasuit taannginnatsigu akutaasinnaavagut, tassa sungiusaasuuvoq Johannes Groth. Ikiortigalugu Kim Ostermann Petersen. Taavalu tagiartuisartuulluni Kasper Gustavsen. Taavalu Ikiortigalugu Broberg officialiulluni. Nuussaavut tassa una unammineq pissanganarumaartoq. Nuannerlunilu tamarmik taama oqarsinnaassuugut pissarsiffiginerussavaat. Taamaappoq. Efter den her kamp er der en kamp mere, og den kommer til at foregå på søndag klokken 16, og vi håber at se jer alle sammen. Mannannguaq aallartissapput. Soorlu oqartutit Arnarissooq uku kalaallit arlalippassuit GM-eqataapput. Isikkamik arsaannermut taamaammat ullut kingulliit arpaqattaangaatsiarnikuupput. Suu. Qujanartumillu ullumikkut Frederik immaqa imaattorsinnaassat, nikissaqarluarsinnaassallutik. Inuusoqigami immaqa qassunik ajorput. Suu. Kisianni maluginiarpara, arsartunik isiginnaariaraangama, nummer 2 kiatilik Najaaja. Første halvleg unamminerup immikkoortoq siullermik arsaqataariarluni unamminerup immikkoortup aappaani aallartilaaginnartoq tassa. Suu. Paarlatsittarpoq tassa nukini sipaarniarsimassavai aamma ukunani unammisussanik pingaaruteqangaatsiarami. Suu. Inissisimaffia. Aamma maluginiarigaanni ukua Nykøbingermiut Jaaku aamma sungiusaasuat eqqaareerpaa. Angisoorsuunngillat. Ja, ila Danmarkimiu holdi immaqa mikinerpaapput. Ja, soorlu Muule una nummer 79. Immaqa uattullu angitigiinnarpoq. Angivallaarnani. Ja. Ila. Kisianni tassa taamaakkaluartoq, pitsaanermut akuupput, sukkasuumik arsariaaseqarami. Ja. Taavalu sakkortuumik. Tassa taanna iluaqutigilluarnerartarpaa. Suu. Angissutsimikku naligiittorujussuupput. Una immaqa misilittagaqassuseq tassa taanna, qanoruna. Aalajangiisuujumaarpoq unamminerup ingerlanissaa. Taama. Tassa aamma Johannes Groth uani oqaluukkakku qaava una unammineq atorniarpaat sakkussanik siunissaq eqqarsaatigalugu katersiffissatut imatut, inernera qanoq angusaqarfiuneq pivallaarnagu kisianni siunissamut qaffakkiartornerminni sakkussanik katersiffigalugu taamatut imminnut immaqa pikkorinnerungaatsiartut unammineranni ilinniarfiunerpaasarmat. Suu. Ukua kalaallinik immikkut eqqaalaarusunnarpoq Aviana Kaajammat, 18-iinnarnik ukioqannguatsiarpoq. Ja. Taavalu aamma Ivalu Kjær, suu, inuusuttuarannguit taakkua massakkut aamma peqataalerput. Ingerlalluaannarunik tassa aamma siunissami Suu. Pikkorissorujussuanngornikuupput kisianni aamma sulerujussuaq. Suu. Ineriartoqqinnissaminnik periarfissalerujussuaq. Suu. Tassa ukiut kingulliit Ivalu Kjær Danmarkimi efterskolerluni maannakkut ilinniarluni, Holstebromi. Suu. Collegerpoq. Pan Amerikami unamminermi siullermi iserpiannginnami. Kisianni isillatuara, tassami isersimatitaangaatsiarami unamminermi uani kingullermi atorluartorujussuuaa. Suu. Isertitseqattaarluni arsarluartorujussuulluni. Unammineq aallartippoq. Ukua tassa Nykøbing Falster arsamik aallartitseqqaartuupput. Taakku kalaallit siumut tassasillutik aallartipput. Tassa uku Nykøbing Falster arsartui ilai OL-ereernikuupput, ilai arlaleriarluni VM-ernikuupput. Ilisarnaatilik. Ja. Mona. Christina Christiansen. Isertitani siulleq isertillugu. Nykøbing Falster siuartippaa. Tassa nummer 79 takassuma Christina, under håndskud. Ja. Assut pikkoriffigisarami. Imaappoq. Målimiittuulluni takujuminaatsorujussuusarunarami. Mikkel Frank Hansen, periarfissarsiortut unitsinneqarmat. Soorlu kalaallit aallartitseqqipput. Ja, ja. Lykkemut. Lykke, ja, inissilluaqalugu. Inissilluarlugu nummer 1, 1-1. Inissilluarlugu. Målmand periarfissinnagu. Inissikkamiuk Lykke Frank Hansenip. Assersuisui imminut ikioqatigiissuartorujussuupput. Ja. Suu. Aamma arsartugut sukkagamik. Makku Najaaja. Ja, tassa taanna atorluartussaagamikku uku anginerugamik soorlu aajuna takusinnaavarput. Nivi Fly! Aallartilluarpoq Nivi. Aallartilluarpoq. Tassa Lykke avataaninngaanniit isertitseriartartorujuugamikku. Ja. Ullumikkut uku ingammik forsvarit sassatsinniarsarigunik tassa målereqattaartussaassooq. Taava inissaqarnerulissaamik aamma Najaajakkut Andrealu sukkasuujugamik. Ja. Suu, Panu Grønvold aamma maqaasinarpoq. Aamma Nuummiikkunannginnami massakkut taamaattumik uani peqataanngilaq. Ja. Lykke, ai. Uku forsvarimi angivallaanngikkaluarlutik aamma Nykøbing Falster sukkallutillu, nukittuullutillu. Qaangeruminaappasittoq. Aap. Laartukasiup. Suu. Sungiusaataalluartorujussuusussaavoq. Assammik suliaqannginnamik. Ja. Ai! Straffertussaassapput. Ala. Toqqassakkaluarpaat. Ja, straffemik tassa sikkerpoq. Hermann Kleist Møller, dommeri. Takusinnaavarput, kalaallinni Christina Lange. Isertitseriassalluni piareersarpoq. Minutsit pingasut sinnilaarlugit ingerlareerput. Ala. Christina, immaqa, ja, pissangalaarsimassaaq. Taamaassimassaaq. Målmand portujaartigisoq. Angingaatsi, ja. Suu. Naatigut. Nykøbing Falster, nummer 22. Lærke Nolsø Pedersen. Isertitsisoralugu Nykøbing Falster marloraarput. Tassa soorlu oqaannarsinnaavoq Nykøbing Falster GSS-imi unammipput. Massakkut baanimi isersimasut tamarmik. Ja. GSS-imi aamma unammisartuupput. Taamaappoq. Minutsit sisamat ingerlareerput. Lykke Frank Hansen periarfissarsiorpoq. Lykke Frank Hansen paarillualerpaat siullermik, ja, torrallaraa. Immaqa Lykke aamma arsaq tigunnaavillugu, pissipallulluni isertitseriarni. Ja! Ja, torrallavillugu inissippaa. Lykke aappassaani isertitani isertillugu kalaallit marloraartippai. Suli meeqqiorneqanngitsoq. Indkast. Nykøbing Falster. Aamma træningskampe pitsaanerusinnaanngilaq kalaallinut ukua tassami ila, ja, allat soorlu angisoorujussuit unammisinnaagaluarpaat. Assersuisut suleqatigiissuaq. Suu, taamaappoq, ingammik Danmarkimi ilai arnarujorujorujussuarnik ila arsartoqartarami. Straffertussaassapput. Ja, straffekast. Nykøbing Falster. Una streg. Pitsangaatsiakasiugami svenskeq. Suu, soorlumi aamma OL-ernik, ja, ila arlaleriarluni. Svensk landsholdianiippoq. Suu, aamma imaattoq. Makkua holdi angisuut Europami. Ai! Nivi Fly! Esbjerg. Iluat. Singinaq. Qujanarmi. Ai. Ai. Tassa aatsaagunnaruni eqqaaleraluarpoq una nummer 19 Nykøbing Falsterimi, svenskerstregimiittoq. Nunani allani klubbi angisuuni ukioq manna pisiarineqarniarsimagaluarpoq. Anna Lagerqvist, nummer 19. Kisianni qeqqani assersuisoq taavalu stregi. Imaassinnaavoq aappaagu nunani allani aamma pisiariniarneqarnini taanna akueralugu pisiaritittoq. Ja. Arsaq inisittoorneqarpoq kalaallinit. Kalaallit Nykøbing Falster. Arsamik aallartitseqqipput, minutsit arfineq-marluk ingerlareersut Nykøbing Falster pingasoqaqqapput. Kalaallit ammartai marloriaqasut. Tassa ajunngivissumik kalaallit aallartittut oqaatigisariaqarput. Suu, tassa qasunngikkuni malinnaarujoorsinnaarpasipput. Suu. Ilungersortitaangaatsiarpoq kisianni. Ja. Malunnarpoq aamma takusinnaavarput marloriarluni isertitsisoq. Lykke Frank Hansen takanna anersaartorpoq. Ja. Tempo annertorpasikkami aamma. Ja. Aajuna streginngaanniit Anna Lagerqvist isertitsivoq. Aamma tupinnanngilaq Lykke ulluni siuliini 2 gange 45 minut baanimiittarpoq. Ja. Arsaqattaarami. Qasulissaguni tupinnanngilaq. Ippassaq aamma maani sungiusariarlutik ualikkut sisamanut unnuk arfineq-marlunut aamma isikkami arsarlutik unamminikuupput. Topforminngikkuni tupinnassaaq. Naammassippata. Immaqa aamma una naammassippat imaat arsaqattaareeruni tuttunniarlutik aamma. Ja, ja. Aallassaq. Tassa. Naameqasuvoq. Naammassinnaassapput ulluunnuarlu. Suu, ila. Ja, ja. André Andreassenimut uterteqqillugu. Qatigut periarfissarsiorput. Ivalu Bjerre. Uterteqqillugu. Tassa nunatsinni imaattoraangama presserigaangama iluatsittakkatik massakkut. Misileqattaaraluarpaa. Aajuna. Tassa, qalamma. Forsvarit ukua sakkortungaatsiaramik. Soorlulu aallaqqaammut eqqaagipput ila sapaatip akunnerani arleriarlutik unammiuaannarlutik taamaammat. Nukkassartuaannarlutik. Suu, taamaammat. Tassa unammisarneri pingaaruteqartorujussuusarami ingammik unammisaq ataasiinnaatinnagit. Ja. Assigiinngitsunik holdit unammisarnissaq pingaartorujussuuvoq. Tamaasa pressertiinnavik. Suu, ilaanni tassa marloriaraq unammisarneq. Suu. Anersaqqussamik Anja Heilmann. Taviineqarpoq. Tassa Nykøbing Falster Danmarkimi ligami pitsaanermut akuuvoq, medaljenganniunnissamut pointit ataaseerakassat amigaatigeqattaarpaat ukiut tulliuttut marluk. Straffertussaassapput. Ja. Tassami periarfissarsiornerani. Aamma naallanngikkaluarpaa kisianni isikkani. Ai. Christina Christiansen. Namminermi isertitami aappassaa isertillugu. Nykøbing Falster tallimaartippaa minutsit 10 ingerlareersut. Ussinussivik qujanartumik inoqarlualaavippoq. Ila, ila. Træningskamp piunera eqqarsaatigalugu assut. Aammami una takoranneqigami ila uku fjernsynikkut isiginnaartakkat takusartakkat nuannaartorisat immaqa soorunami aamma takorusunnassaqigamik. Ja. Taava aamma nunatsinni immaqa aatsaavissuaq taamatut arnat tikeraarneqarlutik. Suu. Ja. Nykøbing Falster kontrapput. Aammalumi isertillugu nummer 24. Sofie Amalie Olsen. Isertitami aappassaa isertillugu. Kalaallit Nunaat paarlaaqqipput Christina. Nuuppoq taava Christina Lange isertinneqarluni. Ulla Kleist anilluni. Anja Heilmann Najaamut. Avataaniit ukua isertitseriarnerit malugisimavaat Nykøbing Falsterip venstre backiminngaanneernerusoq taamaammat assut siuarfigisarpaat. Suu. Tuniniarneqalersullu ingerlaannaq. Taamaammat ajornakusoortorujussuuvoq. Måleriarniarsarami. Aammalumi qeqqattagittuutereernera. Ja. Andrea Andreassenip. Ja. Soorlu isertippaa. Kalaallit ingerlaartillugit. 12-ingajaat ingerlareersut. Saartaqigatta maaniikkaangatta. Taamaappoq tassa siorna angutit Panamamermata aamma. Taamatut illersuilluarnikuugamik. Ilumut nuannerluinnartarpoq misigisaq. Aamma Andrea Andreasen arsaq kikkiuffigalugu. Siumut. Ala. Iluatsippaat arsaq siuniarnera taamaalillutik kalaallit periarfissarsioqqilerput minutsit 12 sekundit 30. Falster arfinilaaqasut. Ja. Lyberth. Najaaja sukkallunilu nukittullunilu pikkorissorujussuuvoq aamma håndboldimut eqqarsallaqqittorujussuuvoq unamminerit amigaatigigamigit. Ja. Assorujorujussuaq pitsanngorujussuarsi nerisinnaagaluarpoq. Unammisarnerusuuguni. Unammisarnerusuuguni. Ja. Imminermini pikkorinnerusuni. Ja. Ja. Lykke Frank Hansen iseqqippoq. Maannamut marloriaqqavoq. Aamma takusinnaavarput uani siuarfigeqattaarpaat. Ilikkaareeramikku marloriarmat. Sia. Sakkuilluartut kalaallit ammartaani. Ai, ala. Tassa aamma Jakob oqaloqatigiinnerani eqqaavaa una soorunami håndbolderiarput kisianni aamma allarpassuarnik misiliisaqattaarput maaniinnerminni. Suu. Aanalu nummer 22, Lærke Nolsøe Pedersen, aappassaaniarluni Nykøbing Falsterimut isertitsivoq. Nykøbing Falster marloriartillugit. Maaniinnerminni aamma aalisariarlutillu angalaarlutillu allanik aamma misigisassarsiutigipput uani træningslejrimi. Suu, una træningslejrimi aamma siornamut naleqqiullugu marluinnarmik nutaanik arsartunik ilasuupput, taakkooqqipput. Una træningslejri ila imminut ilikkarniarnissamut, ataqatigiinnissamut, kammalaatigiinnissamut aamma. Ja. Pilersitsisarami aamma holditut taamatut arsartuulluni pingaaruteqartorujussuugami tamakkua. Umiatsiamik angalaarsimapput, aalisariarsimapput, ja, aamma qajariarsimapput. Suu. Nuannisarsimarpasseqaat. Aqagulu aamma aalisariartussaallutik. Qooqqunullu neriartorlutik. Nammineq pisaaminnik. Ja. Immaqa tanngaartartussapput. Ja. Aamma sinaanut nummer 22, Lærke Nolsøe Pedersen. Nivi. Ineqaqqippoq. Nivi siaarluavittaraluarpoq. Ja. Kisianni aamma uku aatsaat isertitserialinnginnamik. Ja. Inissilluinnartaramik arsaq. Aamma tunniuttaramik frivilligittunut. Ukua kalaallit assersuisui ulapikkaluarlutik uunga sanimut taakku nuunniarnerit ukua pressi annertungaarmat. Ja. Malinnaanngitsoortarami. Suu. Aamma malinnaarami uku imminnut ilikkarluarsimasut arsaqatigiinnermut Nykøbingermiut. Ja. Ja, ja. Aap, ja. Torrallavillugu. Sala. Libert. Ai, ala. Sukkassusini atorluariaramiuk salloqittarujorujussuarami. Ja. Paa. Suli amerlanerusunik. Team timeout kalaallit. Sungiusaasup Johannes Grothip tuumasaraa. Immaqa ukua anersaartortilaarlugit arsartut pingaarnerusut taavalu ukua immaqa utipallannerillu uungalu sinaanut tusaalaassavarput. Yes. Prøv at høre. Saassussigaangatta. Torraannartumik. Hej, hej, hej. Torraannartumik saassussigaangatta. Arsaq paariinnarpissavarsi uggaalu pulasinnaakku. Taakku tunniuttarneri sanimut unitsilaarlugit saassussinertaa utaqqilaarlugu arsaq, så får vi 3 meter. I stedet for at smide bolden væk, og så ryger den ud over det hele, eller vi ikke er farlige nok. Hvis vi angriber mand-mand, så bliver vi nødt til at blive ved og tro på, at vi kan komme igennem, og så får vi en 3 meter. Men det skal være et timet løb. Okay? Yes. Hey! 9-4, Nykøbing Falsterimut. Minutsit 16-ingajaat ingerlareersut. Suu, Johannes eqqartorpaa toqqaannarnerusumik målip tungaanut, ja, ingerlasassasut aamma ilumoorpoq. Sanimoorpallaalertoortarami imminut matsuttoorlutik. Tassa aatsaannguaq Najaajap takutilluarpaa qanoq iliussanersut. Suu, aamma sanimut tunniuttuusaarlugu, ja. Ja. Aamma sapinngivipput upperinerugunik tassa appakaateqattaarsinnaagaluarput. Suu. Nukittullutillu aamma sukkasoorujussuupput. Ulutiaq nuinniarnerani. Tasuppallaartoortilaaramiuk André Andreassenimut. Arsartut marluk pisarigaluarpai. Ja. Presserinermini. Nykøbing Falster periarfissarsioqqilerput. Christine Christiansen. Tassa aamma aqqaavaa arsartutinngooq. Nummer 3, isertitsivoq Emilie Vestberg. Ai, aamma. Aamma, ja. Torrallavillugu. Forsvarit oqaloqatigiittuannginnaat iluatsivillugu. Najaajap isertitami aappassaa isertippaa. Kalaallit tallimaartillugit. Suaniuna Jakob eqqaasaa immaqa Danmarkimi holdini arsartukinnerpaapput, tassa unnummannagooq paanimiittut. Avalassinnaasut qulingiluaannaat piareeqqapput, ja. Tassa uani isaanermi aqqaniliugaluarput, ja, kisianni marluk isikkaminnik ajoquseqqagamik. Ja. Emilie Vestberg isertitseqqippoq. Aqqanilaartillugit Nykøbing Falster. Taava Ingemann Geisler iserpoq nummer 18. Periarfissarsiorput. Ivana Meinke, titarnerup tullianut isertinneqarsimavoq. Ha? Ui. Ui. Ala. Najaaja pulaniarnerulaartartuugut 3 meterinngikkuni aamma straffe pissarsiarisinnaasassaluarpaa taamatut pulaqqareertigaluni tunniuttorulaartaramiuk. Aamma immaqa ukua forsvarit suli avalatsinneroqqissagunikkit avataaniit ajunngilaq. Tamatigut isertanngikkaluaruni. Suu. Misiliisarlutik. Aamma ingammik una malunnarpoq. Iluamik silataani saamittaqannginnamik. Illuatungaanerujussuusoq pressi. Ja. Saamiata tungaanninngaanniit. Saami amigaataagami. Ja. Uffalia immaqa Karen Maria Køgh Frederiksen suli pisinnaasoq. Tassa. Nivi J. Petersen, aana, talerperlermut sinneqarpoq. Taanna aamma talerpiuvoq. Ja. Nivi aamma nitteniinnarniugunarpoq ukioqarpoq. Aamma pikkorissorujussuanngoreernikuuvoq. Tassa uku mand mod mand ajornartorujussuupput qaangernissaa ilungersoqaqqaarujussuarluni. Straffe, ja. Aap, isertippaalumi. Ja, ja. Najussaanik. Sungiusaasunik naalakkiaramiuk. Ja. Ja. Iluatsitseqattaarpoq. Suu, sukkaniini atorluaqattaarlugu. Aamma nukittugami. Ja. Panamerikkarmata tusaasinnaanngikkaanga. Skærmip tungaanut oqaluttaraluarpoq. Najaaja ilummut sapinngilat. Takutitsilluarpoq maannamut assut. 6-11. Ajunngitsorujussuuvoq. Suu, ilaana. Aana aamma. Ja, ja. Ilungersorujussuarnikuugami tupinnanngitsumik anersaartoraartulaarpoq. Taava. Ja. Nalunaaqutaq ajutoorpoq. Ja. 20 minut. Old Girlsiusoralugu immaqa. Ja. 20 minutsinik ikkuttoorsimamik. Yes. Sandra Rudberg isertinneqarpoq aakanna. Aamma takkajaarsuaq inuusuttuarannguaq. Aamma Danmarkimiitissinnaagaanni ukiualunnguit. Tassa siorna Danmarkiliarnikuuvoq. Ja. Tarnaup unitsikkuminaattorujussuanngorsinnaagaluarpoq. Yes, Nykøbing Falstermiut aamma imaattoq. Håndboldskulertunik. Ullumi aamma ippassaq. Suu. Sungiusaasimapput. Nuannerpoq aamma taamatut ila qularnanngitsumik meeqqanut qiimmallaataasorujussuusimassuugut taamatut. Suu. Nuannaartorisaminik fjernsynik isiginnaartakkamininngaanniit aallunneqarami. Suu. Assorsuilluarpoq assut aamma. Suu. Ilupilluartorujussuuvoq. Ilumut. Forsvarimi. Ja, ja. Nivi Flygt. Aamma. Forsvarimi siamiit ulapittut aamma ikiorluarneqarami. Taamaallaat aamma. Suu. Oqallaajuppoq Nivi Flygt. Inussiuk kiatsigisaq qiiammeqattaarpoq. Isiginnaakkakka nuannernermik. Aviana Kajam aamma isuani aajuna nummer 12 isertinneqarsimavoq. André Andreasen, Gerda Nguyen Geisler, Vivian Petersen. Periarfissarsiorput. Gerdaaq sinaanut. Aap, misilinniaruk. Ai, ai. Ala. Tassa taakku eqqaasagut misilittaarunikkit iluatsissaqqaarpaat. Nummer 14. Nykøbing Falster, Masianik. Suu. Aap, ui. Isabella Jakobsen. Kalaallit arsartutsinni målimiittut pikkorikkaluartut målmandigut mikilaarami. Ja. Siornatigut una peqataasarnikoq Rina Møller Lorentzen maqaasinalaartarpoq angigami qulaaniittut asserluarsinnaasarlugu. Uani soorlu maluginiarsimassavaa qulaatigoortut tamatigungajak isertarami. Ja. Inissilluanngitsoorami kalaallit assersuisui. Suu, aamma arsartut nikinneri Malunnarami. Ja. Suu. Aamma una tempo atugaat Nykøbingikkut qaffaserujuuginnaavik. Ja, imaattoq. Ukua sungiusimannginnamikku soorunami qasunassagami kalaallit arsartuisa. Kisianni soorlu oqaatigipput ilinniutiginngaatsiassavaat siunissaq eqqarsaatigalugu. Aviana. Aviana. Arsartaraluarpoq. Cecilie Grevemilli arsaq arsarneqarluni. Ingerlaannaq. Nykøbing Falster periarfissarsiortarput. Kisianni aamma eqqaavaa Danmarkimi immaqa holdini arsariaasertik sukkanerpaanut ilaasoq. Uanga immaqa oqarsinnaavoq Esbjergikkut Odensekkut arsartut angisuut oqimaatsit atornerugaat nammineq mikinerit sukkaneq arsarneq atorlugu. Taamaakkaluartoq tassa point ataasiinnannguaq semifinalernissaminnik amigaatigisimavaat. Atorneqarmata. Lærke Nolsø Pedersen, Kristiansand, Nykøbing Falster, 15-erartippaa. Minutsit arfinillit. Una 20 minutsermat unikkallarnikuugama aallaqqaataaneerluni. Minutsit arfinillit suli amigaataapput immikkoortumi siullermi. Lykke arsaq tigunnaavillugu pissilluni missilluuguniuk. Aamma immaqa angumeritittarami taamatut. Aamma immaqa qeqqanukarpallaarnani. Ja. Saamiata tungaanut. Suu. Aamma ingerlasinnaasuuguni. Ja. Sanimoorujussuartarami. Ja. Toqqaannarnerulaartuuguniuk. Uani aamma ikkaluarpoq. Christina Christiansen. Sukkasuukasiugami Christina Christiansen. Ilinnassaaripallattarami nummer 11. Takunnillaqqittorujussuusarpoq taanna Christina Christiansen. Pernille Johansen, tunivaa kontramillu isertitsisillugu. Tassa taakku kalaallit immaqa oqarsinnaavoq mianersuutigisassaat isertinngitsoorunikku illuatungaani målimi naleqannginnissaa. Ukununnga Nykøbing Falsterikkut una tempo malunnarpoq. Ulluinnarsiuk taama imatut. Kisianni kalaallinut qasunarnerulluni malunnarpoq taarseraanneruttariaqartoq. Ui. Ja, toqqattaavillugu. Ai, ulla. Toqqattaavikkaluarpaat. Aamma Camille Johansen. Periinnarmik marlunnik isertitsivoq. Angivallaanngitsunnguugaluarluni sukkanini atorluaqaaq. Tassa taakku immaqa oqarsinnaavugut akisussartut ila illuatungaani 100 procent chance isinngitsoortoq. Sekundit marluk qaangiuttut illuaniittarpoq. Apuutipallu. Suu. Immaqa oqarsinnaavugut taanna tassa professionelillu saniatigut soqutigisariinnarlugu assigiinngissutaa. Lykke Frank Hansen toqqattavillugu. Ida Rosbach dommeri sikkerpoq. Straffe. Aamma ukua sungiusimasaanninngaanniit sakkortunerumik aperivoq arsartut soorunami susoqarnersoq. Sungiusimanngilaq immaqa dommeri taama sakkortutigisumik aalajangiisarpaat. Tassami kisianni aamma isumanni Andrea aappassaannerlugu. Taamaammat. Tassa isumanni nunatsinni soorlu unammisoqartillugu isaasalerlugu arsartut soqqusaannginnermik. Ja. Taamaakkami nunani allani unammileraangami immaqa ajornartorsiutigilaartarpaat taanna ila sulaartullu mianersoqqussummik nittaaviginngikkunik anisittaramikku. imatut. Ja. Sakkortuallaanngikkaluartut. Taava nunani allani isigisartakkatsinniit naleqqiullugu allarujussuugami. Ja, okay. Magnus Pedersen, Pedersen. Finalissaanik 18-7. Lykke Frank Hansen. Ja, ai. Aamma, ai. Anja Heilmann, utersaarpoq. Aamma, ja. Iluatsittuugatsippaa. 18-8. Isiginnaartuginnerpaavugunaasiit. Ja. Kinguaqqangaatsiaraluarlutik måli iseraangama tassa. Inussiaq nipparujussuartarpoq, nuanneq. Taamaappoq. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit immikkoortillugit umiatsiaapput. Kalaallit arfineq-pingasooqqapput. Nykøbing Falster 18-eraaqasut. Assersuisut. Ja. Kusanaq. Ja, assersuisut. Assut. Atorluarpaat ataatsimik amerlanerunertik. Taamaalilluni pulatsaaliorlugit. Aamma nersualaarpallaartarpoq. Ja. Emilie Westberg, Nuussanik, isertitsivoq. Suu, Lykke ikiuutinngitsuulaarami. Suu. Saniminiittumut. 19-8. 19-8. Tassa maannamut isigissagutsigu ajunngitsorujussuarmik kalaallit arsarput ukununnga qallunaannaani. Aap, taamak. Lykke. Seudaanut. Pissorarsiugamiuk. Ja. Taanna atuinnarsinnaaguniuk. Ja. Aamma immikkoortup aappaani arlaleraarsinnaagusili. Suu, tassa periutsit allanngortillattaarlugit. Ja. Assersuisumut nalunarnerulertarami. Suu. Atuaruminaanerulertarami. Måleriaraami Lykke sakkortoorujussuarmik måleriartarami angisuujugamilu. Ja. Asserniaraanni aamma akajaajusariaqarluni. Suu. Qaffissap. Ja. Aalassareqaa aamma Nykøbing. Ja, angigaluarlutik. Kisianni aamma assersuutigalugu Najaaja. Arsaqataasinnaalluartorujussuugaluarpoq. Ja. Taakkununnga aamma malinnaassuarluni. Ja. Sukkaqatigivai. Pisiareqqussuara. Ja. Mule. Aappassaani straffemik isertitsivoq Christine Christiansen. Immaqa kalaallit 79-ernissaq tamarmik nuannapput. Ila. Sekundit 15-it. Kisimi umiatsiaapput. Eqqarsaataa kusanaraluarpoq. Ja. Najai. Niukkaluarpoq. Suu. Tassa. Immikkoortut naavoq. Nykøbing Falster 20-aaqqapput, kalaallit 20-aaqqasut. Tassa immikkoortorujussuarmik malinnaapput. Maannamut qujanartumik. Taamaammat immikkoortup aappaa aamma nuannikutsoorsinnaavoq. Immikkoortut siullertut. Pissanganarput ukua sungiusaasui tamarmik qanoq måliminnut oqassanersut. Taamaappoq. Nu har vi en konkurrence, som Air Greenland har arrangeret sammen med os. Og vi kaster tre bolde op. Taava. Og de, som griber boldene, de kommer herned på banen. De får fem skud hver, og så skyder målmændene. Den, der scorer flest mål, vinder. Kalaallit Arnartaat, minutsit qulit missaat qaangiuppata aallakaatitsineq. Så, Air Greenland, jeg venter.